Наһан соогоо наран доро жаргажа ябахадаа, аһан ехэ арюун нангин хүсэл бии. Согтой хүнэй соло үргэн магтаха һэшхэл бодол, сэдьхэл зүрхэн баһал бии. Занданай хүгжэм шудалха эгээ түрүүшын шатадань Жигжит Батуевай нэрэмжэтэ хүгжэмэй һургуулиин багша Елизавета Кимовна Шойдакова болоно. Гончик Сулмагиин нэрэмжэтэ хүгжэм бүжэгэй колледжын бакалавр шата 5 жэл соо дүүргэжэ, утаань Улаан-Баатарай соёл урлалай дээдэ һургуулида магистратурын шата 2 жэлэй туршада һуража дүүргээд, 7 жэл соо морин хуур гэжэ хүгжэмэй зэмсэг дээрэ торёолдоһогүй наададаг болоод, нютагаа бусаха замайнь урда гандбол багшань Зандандаа захяа табиһан байгаа. Нютаг дээрээ монголой морин хуурай һургуулида абаһан дүй дүршэлөө тоосоото тоглолто хэжэ, нютаг зондоо харуулаарай, минии һурагша гэжэ хэлэһэн байгаа. Мүнөө үедэ Зандан Пётр Ильич Чайковскиин нэрэмжэтэ колледжын багша. Багшалгынгаа хажуугаар олон тоото концерт наадануудта хабаададаг. Энэ концертдэмнай Буряадаймнай мэдээжэ дуушад, хүгжэмшэд, тиихэдэ Занданаймнай залуу хүгжэмшэ нүхэд ерэнхэй. На сцене директор продюсерского центра «Ветер Востока», заслуженный работник культуры Республики Бурятия Цырен Шойжонимаев. Встречайте. Эдэхэ ямар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид. Мүнөө нютагаа ерээд, иимэ һайхан тоглолтын боложо байхада ехэ баяртай байнаб. Эндэ бүхэндэ бидэ Баяр Нимаевичтай 40-өөд жэлдэ почти танил боложо байнабди. Эндэ бүхэндэ зургаадахи, долоодохи классай үхибүүд танцада ошоходомнай мандые үлдэжэ байжа гаргадаг байгаа. Тиихэдэнь бидэ тэндээ ороод лэ тэрээхэн Баяр хаанай наадаһан дуунуудаар бидэ хатаржа байдаг байгаабди. Тиигээд мүнөө һүүлдэнь иигээд өөрөө дуу зохёодог болоходоошье, хаанаһаа тэрэ бии болооб гэхэдэ, тэрэл баһал багымнай хүгжэмүүднай, Баяр Нимаевичай дуулаһан дуунууд энээндэ ехэ нүлөө үзүүлээ гэжэ би һанаха байнаб. Тэгээд мүнөө иигээд энэ хүбүүнэйнь иигэжэ һургуули, морин хуурай һургуули дүүргэжэ, иигээд саашадаа иигээд лэ Шойдаковтанай нэрые нэрлүүлхэ, «Үетэн» ансамблиие саашань нэрыень, бүхы Буряадта мэдээжэ ансамблиин нэрые үшөөл саашань иигээд үргэжэ ябаха иимэ халаанай ургажа байһандань би ехэ баяртайб. Тэгээд Баяр Нимаевичые, эгээл хоёрые би амаршалхаа һананаб, иимэ бэрхэ бэлигтэй хүбүү иигэжэ түрэжэ, хүмүүжүүлжэ байһандатнай ехэ һайхан байна лэ даа. Тэгээд мүнөө Буряад орондомнай иимэ хүбүүд басагаднай, манай Хэжэнгэ нютагһаа илангаяа мүнөө олон хүбүүд гараха, ехэ бэлигтэй, элдэбын бүреэ дээрэшье, элдэбын юумэн дээрэ наадаха хүбүүд гаража байхадань ехэл һайхан байна. Тэгээд саашадаа иигээд лэ урданһаа хойшо Хэжэнгэ нютагнай бэлигтэй гэһэн нэрэмнай саашадаа хухарангүйгөөр үшөө дээшээ үргэжэ ябахань болтогой. Занданаймнай замынь, зохёохы замынь саашадаа иигээд лэ улам үргэн үндэр байг лэ даа гээд. Эгээл түрүүн Баяр Нимаевичые шагнажа, иигэжэ баһал 23 наһандаа зохёоһон дуугаа би дуулахаа һананаб. Энэ дуумни баһал наһатай болошобо даа, өөрөөшье наһатай боложо байнаб. Тэгээд лэ 28 жэлэй саана зохёоһон дуугаа тантаяа, нютагайхидтаяа бултадаа хамта дуулахаа һананаб. Ерээ түрүүшын дуран, түрүүшын дуран, би шамтаяа золгохо ерээ. Түрүүшын дуран, түрүүшын үнгэрөө даа түрүүшын дуран, түрүүшын дуран, залуу наһаншье үнгэрөө даа түрүүшын дуран, түрүүшын дуран. Сэдьхэлдэ мүнхэ хэһэн даа газар дэлхэй инаг дуран, хүхын дуута хүнинүү хабарайлхин, урагынуу гансал хэзээдэ мүнхэ хэһэн даа түрүүшын дуран, түрүүшын дуран. Цырен Шойжонимаев, друзья, ваши бурные овации.